야, 올라봐. 야, 좀 시끄러워, 이 자식아. 야, 왜 이렇게 시끄러워? 응? 나와. 조용히 해. 시끄러워. 시끄러워. 안녕. 뭐 오셨어? 밥 줘? 나와, 나와. 나와. 아이야. 뭐라고? 배고파. 왜 들어누워? Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Just a gut, it can show you what you want. Living life, every day, every night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe. 아니 안녕. Not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. 야, 이 자식. 맛있어? 몰래. 나 알아서 먹겨 제발. 응? 시켜 맛이 안 먹으면 내 맛대로 맛있더라 먹어라. 이거 안 먹어도 돼요. 응? 안 먹어도 돼요. 꽤야 몰라. 이거 지금 먹으면 돼요. 맛있더라. 하지만 너 하나도 먹어. 괜찮다. 또 간장 세려줄까? 아니 이거 먹으면 된다니까. 간장 왔으니까.
이거 왜 먹으면 좋겠다. 아, 케이크 나중에 그거 먹고 나 이거 먹으면 돼요. 이거 자주 찾아야 돼. 희하고 오면 이거 뭐지 아들한테 이거 뭐 남을 거 없다. 아, 저는 케이크 안 먹어요. 어? 저는 케이크 안 먹어요. 안 먹어? 아, 와 먹기 잘 먹지 너. 안 먹어야 돼요. 호박 먹는 게 그렇긴 없다. 아, 토끼가 되게 크네요, 근데. 그거 말고 내 새끼 요 2마리 있는데 이놈 새끼가 저 있네 저 사이에 있는 거 있잖아. 아, 좀 쪼개놨네. 저거 올려놓은 거야. 뭐해? 응? 뭐라고? 취했어. 말해봐. 밥 줄까? 천혜양. 천혜양. 귤 아니고 천혜양. 주더라고. 천혜양. 청기라. 천혜양. 청계양. 천혜양. 청계양. 천혜양. 청계양. 천. 천. 해. 개. 해. 청계. 해. 새. 해.